Xna'leb', xyehom ut xb'aanuhom li tenamit aj Q'eqchi', aj Mayab', aj Ralch'och'. Jun k'anjel re sahil ch'oolejil, re na'leb'ak ut k'a'uxlak chirix xyehom ut xb'aanuhom laj ralch'och', xb'aanuhom ut xyehom laj q'eqchi'. Chan xeril ma sa sa' eech'ool, ex qana' qaawa'? Ma chi anchal eech'ool xek'ul leemaatan xk'e li qajaw anaqwan? Xk'e leekawilal Xk'e lee roq eeru, xk'e lee yu'am, ma xexb'anyoxink? Chalen li hoonal a'in, xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' jo' roq ruq'il li k'iila aatinob'aal mayab' re li tenamit Watemaal nakanaak cheroxb'eeninkil. Jun nimla sahil ch'oolejil cho'q eere chiru li hoonal a'in. Link'ab'a' a'an María Teresa Ak Maqs. Laa'in jun aj k'anjel re li Xmolamil li Aatinob'aal Q'eqchi'. Chiru li hoonal a'in naqaj xwotzb'al eerik'in Jun chik li xnimal ru na'leb', ut jo'kan naq anaqwan too'aatinaq b'ayaq chirixeb' li k'ab'a'ej li naqoksi yalaq jo'q'e, wankeb' xk'ab'a' li k'a'aq re ru, ut a'in tento ajwi' tqanaw laa'o chanru naru reechaninkil. Wan naq laa'o nokoosach sa' reechaninkil li junjunq chi k'ab'a'ej ut wankeb' k'ab'a'ej wi tqak'e reetal chi chaab'il wankeb' li nake'tikla Xtz'iib'ankil rik'in xna' tz'iib' ut wankeb' neke'tikla xtz'iib'ankil rik'in xyaab' tz'iib'. Re xtawb'al ru a'in chi chaab'il, laa'o naqak'e reetal naq qaye wi tqaye xk'ab'a' junaq li meex, naqaye meex ut li aatin a'in malaj li k'ab'a'ej a'in natikla li xtz'iib'ankil rik'in jun li xyaab' tz'iib'. Ab'an wi tqaye laa'o li k'ab'a'ej ik, A'an naqak'e reetal naq a'in natikla li xtz'iib'ankil rik'in xna' tz'iib'. Jo'kan naq sa' xreechaninkil li junjunq chi k'ab'a'ej a'in tento taqanaw laa'o chan ru naru reechaninkil, b'ar wankeb' li k'aj tz'iib' nake'oksiman re reechaninkil li junjunq chi k'ab'a'ej a'in. Ak re re li junjunq nawan roksinkil li xchaq'rab'il li tz'iib'ak re li qaatinob'aal q'eqchi' tuqub'anb'il xb'aan naq ak re li junjunq chi yaab' tz'iib' tento tqoksi malaj ak re re li junjunq chi xk'aj aatin naxk'am li k'ab'a'ej junjunq wi a yaal k'a'ru li yaab' tz'iib' malaj li xna' tz'iib' natikla wi' li k'ab'a'ej. Anaqwan naru tqawotz li na'leb' a'in, qayeq wan li xkok'aj aatin li na'oksiman re reechaninkil junaq li k'ab'a'ej. Wi tqaye, Meex, chanru tinweechani li meex? Qayeq wi twaj xyee'al naq laa'in aj eechal re li meex, tento tinye inmeex, inmeex. K'a'ru xinb'aanu aran? Xink'e jun li xch'ina k'aj aatin chi xk'atq, ut a'an li in. A'an naxb'aanu naq we li meex, inmeex. Pe'yaal? In, a'an li xk'aj aatin tento taqatz'iib'a chiru li k'ab'a'ej re naq taak'utunq naq yooko reechanankil. Xb'aan naq wi ink'a' eechaninb'il yal naqaye chi kama'in, li meex. Pe'yaal? Li tem, li sek', a ani ta wi' aj e, ink'a' naqanaw. Ab'an wi tqaye, insek', intem, aran nak'utun naq we, pe'yaal? We. Li ch'ina k'aj aatin a'in nim li xk'anjel naxb'aanu chi xk'atq li k'ab'a'ej, xb'aan naq a'in yoo xjultikankil naq we li tem, we li meex, we li sek'. Ab'an, li jun chik a'an naq wi twaj xyeeb'al naq re li xkab' poyanam li tem, li sek' ut li meex, chanru tinye? A Aran wank jun chik li k'aj aatin li tento roksinkil, a'an tqaye aameex. Aameex. Aa, k'aru xqab'aan aran? Xqak'e wiib' chi xna' tz'iib' pe'yaal li li nab'eek chi laq'lo re naq tixye aameex, aasek', aatem. Aa, chaab'il, xb'aan naq a'an jun chik li xk'aj aatin li tento naqoksi re xyeeb'al naq re li xkab' poyanam li yooko xyeeb'al, li k'ab'a'ej yooko xjultikankil. Timil timil yooq chi ch'olaak chiqu naq wankeb' li k'aj aatin ak re re li eechanink k'ab'a'ej. Jo'kan naq li xkab' poyanam naqaye aameex, aasek', aatem. Ab'an wi tqaj xyeeb'al naq re junaq chik roxil poyanam, aran yaal naqoksi jun chik li xk'aj tz'iib' a'an li x, pe'yaal tqaye xmeex, xtem, xsek'. K'aru xqab'aan aran? Ka'ajwi' xqak'e li yaab' x, pe'yaal xmeex, xsek', xtem. A'an li oxib' chi xk'aj aatin na'oksiman re li eechanink sa' junesal. Ab'an wankeb' ajwi' li xk'aj aatin na'oksiman re li eechanink sa' naab'alil. Qayehaq wi tqaj xyeeb'al naq qe sa' komonil li meex, chanru tqaye? A. Wan li k'aj aatin ak re wi' reechaninkil naq sa' komonil tqaj xyeeb'al naq qe li meex. Chanru tqaye? Qameex. Qameex. K'aru xqab'aan aran? Xqak'e jun chik li xk'aj tz'iib' pe'yaal li nab'aanunk re naq yooko reechaninkil sa' komonil li meex. Yooko xye'al qameex, jo'kan ajwi' tqaye qasek', a'an ajwi' qatem. A. Wi tqak'e reetal li k'ab'a'ej yooko reechaninkil natikla rik'in xyaab' tz'iib'. Meex a'an natikla rik'in li m, pe'yaal? A'an li yaab' tz'iib'. Jo'kan naq yooko reechaninkil re li naab'alil. A'an qameex. Naraj xye'al naq naab'alo laj eechal re li meex. Ab'an wi tqaj xyeeb'al naq re jun siir chik li meex, re jalan chik, re li xkab' poyanamil re li naab'alil, tqaye eemeex, eemeex. Naru ajwi' xyeeb'al eesek', eetem. Aran naqak'e reetal naq xqoksi jun chik li xk'aj tz'iib' a'an li e, eemeex, eesek', eetem. Anaqwan naq tqaye li rox xpoyanamil re li naab'alil, chanru tqaye a'an? A. Tento ajwi' naq laa'o tqil chi chaab'il chanru xb'eresinkil li na'leb' a'in. Pe'yaal naru taqaye a'in wiib' li na'oksiman eb' li xk'aj aatin. Li jun xk'aj aatin wan sa' xtiklajik ut li jun wan sa' roso'jik, a'in re li rox poyanamil re li naab'alil. Chanru tqaye naq re li rox poyanamil li meex re li naab'alil qaye xmeexeb'? Xmeexeb'. K'aru xqab'aan arin? A. Xqoksi li xk'aj aatin jun chi uub'ej a'an li x. Ut sa' roso'jik xqak'e li eb'. Xmeexeb'. Naru wi' tqaye xsek'eb'. Il teek'e reetal naq naqak'e jun li xyaab' tz'iib' sa' xtiklajik ut li eb' sa' xraqijik. Xtemeb', xsek'eb', xmeexeb'. Aran yooko roksinkil wiib' li xk'aj aatin li naxjultika li naab'alil ut re li rox poyanam. Jo'kan b'i' a'an a'in li xk'aj aatin li naqoksi sa' reechaninkil junaq li k'ab'a'ej natikla rik'in xyaab' tz'iib'. Xqaye naq na'oksiman re li oxib' chi poyanam re li junesal a'an in, inmeex. Li xkab' a'an li xkab' poyanam a'an aameex. Li rox a'an xmeex. Ut li naab'alil? A, re li naab'alil a'an qameex, Meex, xmeexeb'.